Urban Division PHE Department pen lang kepangsip aphan low pressure, high pressure a-machine kepangni adim along kahumri dam. Amlapatty Dimasa Ao Club adung ihum an kecho hotel mechodet. West Karbi Anglong along mobile handset kangbop. Sirkep angdeng kacharli ariso areng keso. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Thare Harmony Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Urban Division PHE Department pen Manja, Menrong Pharo Arong along low pressure pump lapen high pressure pump kepangni pon adim along PHE Urban Division abitung pen Jangmi niphai isi arni kahumri dam. Executive Engineer Bikram Teron, PHE Urban Division Diphu pen japonsi Manja, Menrong Pharo Arong along kebipon low pressure lapen high pressure pump kelang dam. Labangso kelang dam along Assistant Engineer Urban Division Mamuni Rongpharpi, Assistant Engineer Urban Division Diphu Garin Bora lapen penang staff atum chetongdun. Alangli pen kelang dam atheke lake kedamtang aningkan pen ta Diphu rongsopi along lang kedorde sungren tilo, lasi pining 2018 lapen 2019 aningkan pen ke Diphu rongsopi along lang kepador phlupji aphan bor-i ponpo, lasi pini pen ke ajo anerlo sitame lang kepangsipji aphan nemena amatsi keklem kedam along chetongdunpo puta Executive Engineer Bikram Teron pen pachinidun. Alternate কৰি আমি চলাই থাকিম। এতিয়া কষ্ট হ'ব মানুহবিলাক অলপ, তথাপিও অলপ ভাল লাগে যদি মানুহক আমি পানী দিব পাৰোঁ, তেতিয়া নিজৰ অলপ ছেটিছফেকশ্যন এটা আহিব। Rukajan Amlapatty along Jangmi niphai isi arni, arni tili kethom apor malom ihum an kecho hotel me kecho abirta KAT News pherangke pen birta nangpale. Hotel me kecho chengchet apor ahut adung kedo arat atum tongsekot pen fire brigade atum aphan phone pen birta kepeji aphan phone lo ponlo. Sitame batai throk an phunglodet aphi ta kelongledet ajok ahotel abang me cholong binlo. Hotel me kecho ingjir thang aphitsi kelerong ajok adung kedo arat atum fire brigade atum aphan ning kangsamsi chepaklang rinti. ইমান ৰখি আছে, মানুহে অলপ জলদি সোনকালে ফোন কৰা লগে লগে যদি আহে, তেনেহ'লে এইটো ফায়াৰ পাৰ্টি কৰা নহ'লে হয়। ইমান হ'লে কি হ'ব? Kadokave pen lakh isi sose ahormu nahoklo pusi hotel ahemphu Bronson Terang pen pachini. Hotel ahemphu Terang asangho ke Diphu Gita Ashram adung kedo Rongturbong amekar. Labangso hotel me kecho ahut adung kedo auto stand along ihum auto aphan ta penang an me choponlo puta adung kedo arat atum pen than pachini. Police lapen adung kedo abangphu atum pen kaningje ateng ke ring ame pensi me kinir long tahaiji pusi ningje. Lasi kadokave rongsopi kedo arat atum cheroktok pen rihing ame kachethorji aphansi sankut arat atum chesiksi kemeji pusi ningje. Karbi Anglong District Mahila Samiti arta ningkan phokep kepleng aningkan along pachetongdunsi Jangmi isi arni pen Sertalin karcho anghap ingpu pontanglo. Bong-oi alun kelun kachepate pensi Karbi Anglong District Mahila Samiti Sertalin katalon kechengsi amo Jangmi isi arni pen pangcheng pontanglo. Chumchum harhar angbong pen Karbi Anglong District Mahila Samiti ningkan phokep kepleng aningkan amo kebiji aphan kechengsi arni bong-oi alun lapen bi anam kelun kachepate pado. Sertalin aningkan apharman dihanam kachepate, osomar angbong arjan kihi kachepate, karju kethak mate quiz competition haihui ta kepadoji pusi Karbi Anglong District Mahila Samiti akongchunbang Jyotimai Beypi KAT News aphan than pachini. সোণালী জয়ন্তী আৰম্ভণিৰ যিটো কাৰ্যসূচী, প্ৰতিযোগিতা পাতিছোঁ আজি মহিলা আৰু শিশুৰ ওপৰত বিশেষকৈ আমি হেৰি কৰিছোঁ। গতিকে আজি প্ৰথম কাৰ্বি অনুষ্ঠানেৰে আৰম্ভ কৰা নিচিনা হৈছে বঙাই আলুনৰ পৰা। নাই, বঙাই আলুনৰ যিটো প্ৰতিযোগিতা আমি ভাল দেখিছোঁ, প্ৰতিযোগীৰ সংখ্যাও খুব হৈছে, আমি ভাল পাইছোঁ। তাৰপিছত আমি বিয়ানাম আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ এতিয়া। তাৰপিছত আমাৰ দিহানাম হ'ব অহা 5 তাৰিখে, আৰু কুইজ প্ৰতিযোগিতা আছে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ মাজত, আৰু চিত্ৰাংকন প্ৰতিযোগিতাও হ'ব। আৰু মহিলাসকলৰ মাজতো বহুত প্ৰতিযোগিতা আছে কিছুমান। Non malomso apor aphan dina apharman birta muington ponik sina. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom, near Essar Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina muphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong along Christian anim atum methang methang amondoli ahem kangthir along Easter Sunday talondun. Jisu kethur arni mate Easter Sunday along pacheton pen Diphu rongsopi pen an hem kangthir along Arnam alun lunsi Jisu aphan ruar chopon. Bokajan Subdivision, Howraghat Subdivision lapen West Karbi Anglong along Easter Sunday katalon abirta KAT News along nelitum apherangke pen birta nangpale bomlang. West Karbi Anglong Kheroni Thana angkang Thisobil arong amekar karlitang Andres Hanse asopo Elbar Hanse along pen apocket arlo kethap thot Samsung mobile handset menmen ingbo phun pusi Kheroni pen nelitum pherangke Beren Enghi KAT News along birta nangpale. Mobile handset kangbop ajok ar-e akeng ke menir loklo. Mobile kangbop alam pen Kheroni Rongbe Rongthak arat chethan hurlo. Non keso kachelangbom ariso sirkep angdengsi lo charlibom puta nelitum apherangke pen birta pachini ponthu. Karbi Prime Time birta abang lapu-an si kangton pon iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, tumi thangme kurvangthu.